Был у Орла Эвей. Да? Олдары Күлдәге Сыны бер үзе Икенсеге Ялмайып кана торган Ла. Ике. У. Шава. Ике. Тигез булат. Турт. Омазаш, сәлем кызлар малайлар. Ура, Зилә апай, сәлем. Мин килгәнгә шулай шатланаһың бай диле? Беләһең бай, Зилә апай, мин мәктәпкә бармайым. Әле бәләкәйең шул, киләһе елга барырһың. Юк, мин беркасан да бармайым. Нисек бармайһың? Укый белмәгәннәр генә барын, ә мин беләм. Күрһәтәйемме? Күрһәт һуң. Тукта, бер минутка нисә һүҙ уҡырһың икән, ҡарайғы? Башла. Р хәрефе өйрәндем тип. Рәсим рәсем төшерә. Ш хәрефедә беләм тип. Шырышыға шарадарыла. Сыр. Сырын сәрәкәйгә. Сырын тисә. Суруттан Сукылы сапаның сисә, кистәрен кисел кисә. Булды. Нисә һүз? Минутына 23 һүз укығаның, афарин. Әйттем бит, шәп укыйым дип. Бана ханай да беләм. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2-гә 2-не кушам, 4 була. Уәс. Белмәгән нәмәң юк икән шул. Мәктәпкә бармагас нимә эшләрһең икән? Әлләсе, ә мәктәптә беткәс ни эшләнең? Университетка индем. Ярай, мин дә һин әйткәнгә барам. Университетка анда нимә эшләйләр? Укыуды дәвам итәләр, белем алалар. Университетта, институтта укыган кызлар малайларды студент дип йөртәләр. Мин дә студент булам ату. Күрһәт, кайда ул? Әйдә, һуң алып барам. Әхсән кызы күрү менән баскан урында катты да калды. Әхсән агай, хоскен килдеме әллә? Дип эндәште кат. Әйе. Әзелә бай, улар миннән дә шәп укый. Аңлап та өлгермәйм. Күп укыһаң, һин дә шәп итеп укырга өйрәнәһең. Сезнең дә охшар икән. Текстан бер күпте аңлаткан антонимдарда ак, кара, кешенең характерларын күрһәткән яхшы, яман, мак антонимдарды ысраттык. Әле оқыған текстта светонимды синонимдар көрдік. Бұнда көбірек контекстуаль синонимдар көрдік. Бұдан сыңлай, зыңлай деген, мұң сыға деген синонимдар. Һәм шулай көбірек харакет синонимдар. Әлі апай, олар башқұртса әлеша ма? Әйе, башқұртса. Әресті таңла, бұттар әлі апай. Мана бит антоним, антоним дейзер. Шул башқұртса бола ма? Антоним ғарәп теленнән ингән. Капма-каршы һүзләрҙе аңлата. Мәсәлән, ак, кара, көн, төн, эсе, һыуыҡ. Йә, һин дә уйлап ҡара. Яҡшы, насар. Афарин, был һүҙҙәр антоним тип атала. Ә синоним? Синоним түгел, синоним. Синоним да сит телдән килгән һүҙ. Ул бер әйберҙе төрлөсә атау. Мәсәлән, матур, зифа, гүзәл, һылыу. Былар барыһы ла бер һүҙҙе аңлата, матур тигәнде. Вот шулай. Буларның барыһын да студенттар мәктәптә өйрәнә. Әле улар иҫкә төшереп, ҡабатлап ҡына сыҡты. Ҡыҙҙар таушанмайбыҙ.
нишләргә, тәүдә мәктәпкә барайыммы? Кем уйлаганса, бустарыда дигән һөрәт кара. Әйберме? Ял итергә. Уй, тагы химереп киткәнһең. Булгасы. Кара әле һин аны. Ятып ял итергә уйлайһыңмы? Улай ярамай. Эһе. Ой, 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 аллам, ой. Ой, балакайым, һиңә түгел, миңә ятып торырга кирәк булыр ахыры. Ой, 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 аллам. Рәхмәт. Итеп алайым әле. Ят, ят, ял ит. Тик тәуде һау алып кил әле. Сарсып киттем. Бына һиңемме? Вәт исмаһам, корылма. Мин һине сакырдым мәллә? Рәхимет, эленеп тик тор. Эй, генә мине йөргә төшер. Үләсәй! Сәлимә, кызым, ярдәм ит. Ярай, ярдәм итәйм мин. Ял ит, балам. Бар, ял ит. Бер юлы каздарды күлгә куып алып бар. Әйдәгем, әйдәгем һауга. Әйдәгем. Әйдәгем. Кыш, кыш, кыш. Хеш, хеш. Әйдә киттек. Нимә кыскыраһың? Шатлыктан кыскырам. Мин әле генә йөрергә өйрәндем. Тапкан шатлык. Әйдә, сык һыудан. Өләсәйең һиңә кәзәне лә һауырга кушты әле. Кил бында. Кил, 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 кил. Таныслан акыллым. Күләсәй. Һин һауыктың мине? Авырым аным мин. Нисек инде? Һин тик ятмаһын өсөн үзем ятып тордым. Калай кызык. Вәтәй. Ә хәдер үзең һауып кара. Яле, минең кебек. Ярай, вәт шәбәй. Азамат! Әу! Ял итеп ал!
Вакытым юк! Вакытым юк! Ярдам иткәнең өсөн рәхмәт һиңә, улым. Мин ошо китапты 3 көн укыдым. Абаларда касан укып бетәйм инде. Әллә инде үзең университетка укырга инәм тинең. Юк, әзел апай. Бал чиклем китапка көсетмәс, бәләкәй бит мин. Улай булгач нишләйбез? Ярай, күндердім, тауза мәктәпке барам, алақ оларбыз. Білім алу, әне менен қойу қалу дегендер. Білім тауы, нықыштарды, тұрыштарды ғына міндірі. Қойу қалу, тау, әлі немелер үйлі өттің әзілеппай, башқа хаймай. Аңлатайым мы? Әне менен қазу, қойын екен, аңланым мен. Ағайым көрәк менен түттәл қазғансы, әлдән тая. Ярай, достарыбыз мұнан құшылашайық енді. Хау болағыз. Ұсырашқан қатеклім. Сикеде домой.